Halo kawan-kawan, ini ikan kita hari ini. Satu ekor. Nggak perlu banyak-banyak ya kawan-kawan, karena kita nggak nggak banyak orang di sini, cuma saya sama istri. Nah, segini aja cukup lah untuk makan kami berdua. Ini mau saya bersihkan dulu, nanti mau digoreng sama istri. Kita mau dibuat apa sama dia. Ini mau dipotongnya kecil-kecil apa gimana ini? Ya, potongi dua jari. Potongi dua jari. Kepalanya mau dibelah apa gini aja? Dibelah. Oke, kita selesaikan dulu kawan-kawan.